Mengkalomokomi to, makamunan kalau madingin, nanti tua-tua. Oke. Mati rokko' ma Arman ne. Weh, Arman. Kali tolong. Uran, uran. Tolong mangangkai. Pendeta sola majelis, Buntu Takali. Oh, pendeta sola majelis. Angkana pendeta Kalumpang sola majelis gereja. Mangangkai. Angkana Lurah Takali. Lurah Takali. Lurah Takali. Angkana Lurah Balusu. Bomba bisa. Dari tetangga dulu. Tetangga dengan Lurah Balusu ya? Lurah Balusu ya, tetangga. Lurah Takali tu ina, Lurah Balusu. Lurah Balusu ini. Angkana Terona Papa Gideon. Angkana Terona Papa Angkana Terona Papa Krista. Krista. Angkana Terona Papa Gepri. Papa Gepri. Angkana Terona Papa Sakai. Angkana Terona memang perlu saya itu perlu di sini saya. Angkana Terona Mama Ali. Mama Aria. Mama Aria tele. Angkana Terona Papa Jimmy. Mama Aria ya te. Oh, Jimmy. Belai Jimmy. Manu ko kumete belai Jimmy. Angkana Terona Mama Sari. Mama Sari. Mama Sari. Angkana Terona keluarga Neneti. Angkana Terona Nek Gideon. Angkana Terona Nek Rei. Angkana Terona keluarga Nek Wadi. Angkana Terona keluarga Nek Rudi. Nek Rudi. Angkana Terona Nek Gita. Angkana Terona Nek Asta. Angkana Terona Papa Arpe. Angka tedongna Papa Arya. Angka tedongna Papa Esa. Papa Esa. Mane pokadang, pokadang, apa itu lagi pokadang, nah? Oh ya, angka tedongna Papa Albi. Angka tedongna Mama Della. Della. Dapat komen tu lagi satu, Mak Tedong. Oh. Iya, itu Mak Tedong diangkai. Apa? Iya, iya, Pak. Oh, kayak baru ini ada apa? Angka tedongna Pak Jepri ada dua. Ini bisa dibuka lagi. Oh. Tenang boleh. Lalu kita tondokan. Yo, ta. Lagi angka itu. Angkana sound system. Ruangan ada sound system. Berapa? Angkana Pak Sote. Angkana Pak Dekorasi. Oh, iya, tinggal lupa bisa. Angka tedongna Nenek Kiran, sadar. Kita ma'tondokan nama re bisa kata lagi dua mo. Panata kita yo, kalupa kita panata ini. Pagari, untuk. Yo. Apa nama terpaling, eh? Yo. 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 Ayo, iate pa'pannian, la mipasilian kita, jadi kamu te, anu kita mangura, pasilian kita pa'pannian lah. Weh, ya pinter. Tana Papa Irma. Angkana. Oh, betul kan? Oh, den pa pale kikalupai. Tana angka tedongna Ne' Masangka. Mau urun-urun mi. Oh. Ya. Angkana Ne' Abi. Wah, berkena mate-mate. Angkana Papa Epa. Tidak. Ya. Angkana Ne' Aron. Oh, ya, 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 ya. Angkana Ne' Tata. Angkana Bapak Kevin. Angkana Papa Rana. Angkana Papa Rana. Angkana Ne' Atma. Angkana Ne' Atma. Bensin. Angkana Mama Yako. Bagaimana tukang syuting? Ada mi angkana? Ada mi tadi, Opa Ben, ya. Angkana Papa Debra. Angkana Papa Debra. Mama Titi. Mama Titi. Angkana Mama Titi. Mama Galpa. Angkana Mama Galpa. Oi, Mama Galpa. Yo, angkana Ne' Alpon, Papa Danunan. Angkana Ne' Alpon, Papa Danunan. Ala ni mesa ike. Angkana ala Ne' Alpon, Papa Danunan mati e. Dako pa, Papa ni mal bendi tu. Ne' Alpon, ala ni mesa. Ala mesa apa? Mesa apa? Ne' Alpon. Angkana Papa Ici. Angkana Papa Ici. Buntu, salah. Buntu, Papa Ici itu. Ne' Rahman. Angkana Ne' Rahman. Papa Alista. Angkana Papa Alista. Angka berka Ne' Rahman, dia lagi. Ne' Rahman, ala itu lah. Ne' Rahman. Papa Eti. Bete bawa anu, Papa Alista. Yo. Maka Ne' Rahman le. Papa Alista, maka to. Lalu aku kan to makata, bukan ini itu. Angkana. Angkana Papa Regina. Angkana Papa Regina. Angkana Ne' Gion. Angkana Ne' Datu Langi'. Angkana Papa Yuyu. Papa Yuyu. Ne' Reni. Angkana Ne' Reni. Angkana Ne' Gideon. Angkana Ne' Gideon. Pura to, lu bako ki Madapi. Madapi. Buntu. Mapirangi ko Madapi, Buntu. Angkana Papa Nilsa. Angkana Papa Nilsa. Alani lako, simisa. Alani dolo, Papa Nilsa. Papa Nilsa. Angkana Ne' Isa. Angkana Ne' Isa. Angkana Ne' Victoria. Angkana Ne' Victoria. Angkana Papa Berlian. Angkana Papa Berlian. Papa Berlian, alani lako. Angkana Ne' Gita. Angkana Ne' Gita. Angkana Papa Alam. Angkana Papa Adi. Papa Adi, ya, Papa. Ya. Papa Adi tu le. Male Papa Alam lako Papa Adi tu. Ayo, Papa Adi, ayo. Papa Adi. Papa Adi, Papa Adi. Angkana Papa Arvin. Angkana Papa Arvin. Angkana Ne Aurel. Iya kan, ya? Masih di Pulio ini kan, dah? Iya, masih di, oh. Masih di Pulio ini kan, dah? Iya, di sana. Masih ada proses ini kan, dah? Iya. Bagaimana besok? Angkana Papa Iin. Oh. Oh, iya kan, di anu ya, di jalan di Bambu Kuning ya? Iya, mekatale lako kita sola nasang. Lagi daka tomatuangku. Oh, iya kan, iya, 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 iya. Dikua la dipogau' tu Iya kan, iya, iya, iya. Bisa di mana kita? Siap. Dipadale tu angkane. Iya kan, iya, iya, iya. Oke, iya, iya. Angkana Papa Dini. Angkana Saron Toro Tanga. Angkana Ne Hendra. Angkana Saron Tanga Tondok. Angkana Papa Rangga. Angkana Papa Gideon. Angkana Pong Niel. Tanga Tondok. Angkana Bate. Angkana Saron Todolu. Sia Ne Joyce. Angkana Papa Gion. Angkana Saron Todolu sia Ne Barra. Angkana Ne Rewa. Angkana Ari Mangiwa. Angkana Ne Aska. Angkana Saron Nangka. Angkana Papa Lisa. Angkana Pong Kembar. Angkana Saron Tanete. Angkana Ne Pita. Angkana Ne Arno. Oh, Pong Ikar. Aldo, bro. Angkana Ne Retno. Nde, angkana Saron Nangka. Angkana Papa Aldo. Angkana Mama Anti. Angkana Papa Esa. Angkana Mama Tua. Angkana Papa Odi. Adakah yang bisa di Columbus, Mance? Ada, ada, oke. Banyak. Angkana Roni. Angkana Pamala. Angkana Natas. Angkana Papa Isa. Weh, sudah dapat angka, Om? Ada. Weh, ini sudah dapat angka. Satu tempat ini satu ekor kerbau. Angka ini sebagai tanda penghargaan. Satu plastik. Nah, ini. Iya. Ini empat tempat, empat tempat. Empat kerbau, jadi masing-masing dapat angka. Empat angka, ya. Angka atau penghargaan. Ya, channel apa, Bos? MM Toraja News. tokon dengan daging babi. Kerbau itu, satu kerbau, satu kerbau. Satu kerbau. Empat kerbau. Jadi ini empat ekor kerbau. Nah. Mantap. Seperti itu. Oke, video saya. Oh, video ya? Ya, video, video. Video atau video. Oke. Weh. Ya, saat ini kita dapat bagian. Ini namanya angka ya, angka. Pokon dengan daging ya. Ya. Sahabat-sahabatku, para kreator di mana pun berada, ya, di Toraja ada yang namanya pokon ya. Dan di sini ada daging ya. Oke, guys. Oke. Mantap. Oke. Siap. Oh, kita lanjut dengan prosesi ma'parokualang. Jadi ma'parokualang, jenazah diangkat dari tongkonan ke lumbung, pemirsa. Jadi saat ini posisi jenazah masih di atas tongkonan dan akan dilanjutkan dengan kegiatan ma'parokualang, yaitu mengangkat jenazah dari atas rumah ke lumbung. Sambil kita menunggu, kita jeda dulu, guys. Kita akan kembali sesaat lagi.